nagmalauso ng ipahigayon ng pinakaunang Pinta Flores Off-Road Triathlon dinhi sa syudad niadtong Nobyembre 8, Ubiga. Ang maong event gisalmutan sa dili mo minus sa 54 ka mga participants nga gikan pa sa Zamboanga del Sur, Iloilo City, Bacolod City, Dumaguete City, Toledo ug Lapu-Lapu City ug Talamban sa Cebu, Talisay City, Negros Occidental, Rojas City ug uban pang kasikpit nga mga lugar. Ang lumba gisugdan sa 1 kilometro nga paglangoy nga gihimo dito sa People's Park, gisundan kini sa 25 ka kilometro nga mountain biking o gitapos sa 7 ka kilometro nga trail run. Sa elite male category, si Joseph Miller gikan sa Lapu-Lapu City, Cebu ang nakasakmit sa unang pwesto, samtang si Rosalito Albania ug Fidel Obas pulos taga Dumaguete City ang nakasakmit sa ikaduha ug ikatulong pwesto. Sa 20 to 29 male category, si John Bert Caparida nakakuha sa unang ganti, gisundan ni Kennedy Evlaran ug Dave Izquierdo sa ikaduha ug ikatulong ganti, samtang sa 30 to 39 male category, si Jude De Jose ang nakadaog nga gisundan ni Romar Pascadero ug John Louis Dumaran. Sa laing bahin, si Noel Salvador, Ricardo Yusay ug Armando De Nahiba ang mga nakakuha sa una, ikaduha ug ikatulong ganti sa 40 to 49 male category, samtang sila si Francis Solatario, Joseph Tuazon ug June Mendoza ang mga nakadaog sa 50 up male category. Sa female open category, sila si Alexandra Ganson gikan sa Iloilo City, Divine Doromal gikan sa Zamboanga del Sur ug Daisy Batak gikan sa Toledo City ang nakasakmit sa una, ikaduha ug ikatulong ganti, samtang sila si Lovely Villarta ang bugtong nakadaog sa 20 to 29 female category ug Giovet Agustin sa 30 to 39 female category. Wala usab nagpaulahi sa maong lumba sila si Melanie Rojas ug Renzi Juarez nga nakakuha sa una ug ikaduhang ganti sa 40 to 49 female category. Sa relay category, ang Team Umbi Rice Cooker gikan sa Iloilo City ang nakasakmit sa unang ganti, samtang ang teams gikan sa Bacolod City ang nakasakmit sa ikaduha ug ikatulong ganti. Ang mga mananaog nga nakakuha sa unang pwesto gihatagan og 15,000 pesos nga ganti ug trophy, sa ikaduhang pwesto gihatagan og 10,000 pesos ug trophy, sa ikatulong pwesto gihatagan og 5,000 pesos ug trophy, samtang ang tanang ni salmot gihatagan og medalya.